l'épreuve augmente ta foi. Dans Romains chapitre 4, verset 18, nous lisons « Espérant contre toute espérance, Abraham crut sans faiblir dans la foi. » Je n'oublierai jamais la réponse que me donna ce grand homme de Dieu qu'était George Muller, un homme de foi. La question que je lui ai posée était celle-ci. Comment obtenir une grande foi? Et la réponse fut celle-ci. La seule manière d'avoir une grande foi est de supporter de grandes épreuves. C'est parce que je suis resté ferme en traversant des épreuves difficiles que ma foi a grandi et s'est affermie. C'est vrai, nous devons rester dans la confiance quand tout est échec autour de nous. Ô bien-aimés, au cours de ces heures sombres, Dieu nous enseignera à nous attacher d'une manière plus solide à son trône. Que pouvons-nous accomplir de valable dans le royaume de Dieu, ou alors sur cette terre, sans avoir au préalable fourni un gros effort, ou sans avoir versé bien des larmes? Y a-t-il de grandes réformes, des découvertes bénéfiques à l'humanité ou des réveils spirituels sans le zèle et sans la sueur et le sang de ceux dont les souffrances furent en réalité les douleurs de la conception? Pour la reconstruction du temple de Jérusalem, David a dû subir bien des afflictions. Et pour que l'évangile de la grâce sorte de la tradition juive, la vie de Paul n'a dû être qu'une succession de souffrances. Prends courage, toi qui es fatigué aujourd'hui, chargé et courbé sous le poids de ta croix. Souviens-toi que ton gain le plus important peut très bien découler de la perte la plus douloureuse. Parce que tu sacrifies, ta vie est anoblie et plus proche de Dieu. Pour obtenir une goutte du plus délicat des parfums, combien d'hectares de fleurs ne faut-il pas presser? Grâce aux tempêtes qui fouettent les vagues des océans, les eaux restent plus pures que si les cieux restaient toujours cléments. Ce n'est pas sous la chaleur de midi que la plus brillante des bannières flotte, mais c'est après les nuages menaçants et l'orage que paraît l'arc-en-ciel. Ô mon frère, ma sœur, Dieu agit même dans la nuit de ta vie. Dans Exode 14, verset 21, nous lisons « L'Éternel refoula la mer toute la nuit ». Dans ce verset se trouve un message réconfortant qui montre de quelle manière Dieu œuvre pendant les ténèbres. Le véritable travail de Dieu pour les enfants d'Israël ne se fit pas au moment où ils se réveillèrent ce matin-là pour constater qu'ils pouvaient enfin traverser la mer Rouge. Mais c'est au cours de toute cette nuit-là qu'il a accompli son œuvre. Quand les événements se présentent sous leur plus mauvais jour, c'est peut-être parce qu'une grande œuvre se prépare. Dieu agit même si tu ne vois pas les signes. Au cours de la nuit, le Seigneur était à son ouvrage. Tout comme il le fut le lendemain, quand enfin les Israélites en eurent la preuve. L'aube suivante révéla simplement ce que Dieu avait fait pendant la nuit. Toi qui es en train d'écouter ce message, dans un moment de ta vie où tout semble devenir noir, toi qui te trouves dans ces ténèbres obscures, enveloppé de doutes, de craintes, de questions, Dieu veut te donner la foi pour voir ce qui autour de toi est invisible. Il est écrit
Toute la nuit, l'Éternel refoula la mer. Toute la nuit. Ne l'oubliez jamais. Dieu œuvre pendant la nuit jusqu'à ce que la lumière du matin se lève. Tu ne le vois peut-être pas, mais au cours de la nuit de ta vie, alors que tu lui fais confiance, Dieu est en train d'agir. Oui, le jour se lève. L'obscurité s'enfuit, la gloire de Dieu apparaît, sa gloire est sur toi. Alors prends courage, parce que Dieu, dans sa parole, il est en train de refouler les ténèbres de ta vie. Il est en train d'agir d'une manière puissante, d'une manière extraordinaire. Et tu vas voir un jour nouveau se lever sur ta vie, sur ton foyer, sur ton avenir, sur tes enfants, parce que Dieu n'a pas changé. Il t'aime, il est le Tout-Puissant, il combat pour toi, il est avec toi tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Toute la nuit, le Seigneur était à l'œuvre au milieu des bourrasques de la tempête, à l'œuvre au milieu des courants qui enflaient, inondaient et coulaient libres et rapides. Toute la nuit, les enfants de Dieu attendirent, les cœurs peut-être en agonie, l'ennemi à leur trousse et devant eux la mer en furie. Toute la nuit, les ténèbres leur parurent plus noires qu'elles n'avaient encore jamais été. Bien que la lumière de la présence même de Dieu se trouvât auprès d'eux et qu'elle les recouvrit. Toute la nuit, la terrible veille passa et le jour finit par apparaître. Et ils virent que Dieu avait été à l'œuvre toute la nuit, leur traçant un chemin. Toute la nuit, ô enfant affligé, ne pourrais-tu suspendre ta douleur? Sache que ton Dieu, dans la nuit la plus sombre, œuvre tout autant que dans la journée la plus claire. Que Dieu te bénisse. Amen. Oh, prends mon âme, prends-la, Seigneur, et que ta flamme brûle en mon cœur, que tout mon être vibre pour toi. Sois seul mon maître, ô divin roi, source de vie, de paix, d'amour. Vers toi je crie, la nuit, le jour. Entends ma plainte, sois mon soutien. Calme ma crainte, toi mon seul bien. Du mal perfide, oh, garde-moi. Viens, sois mon guide, chef de ma foi. Quand la nuit voile tout à mes yeux, sois mon étoile, brille des cieux, source de
ma plainte, sois mon soutien. Calme ma crainte, toi mon seul bien. Voici l'aurore d'un jour nouveau, le ciel se dore de feu plus beau. Jésus s'apprête, pourquoi j'ai mis levons nos têtes, il va venir, source de vie, de paix, d'amour. Vers toi je crie, la nuit, le jour. Entends ma plainte, sois mon soutien. Calme ma crainte, toi